Assalamualaikum Abi, semoga Abi selalu sehat walafiat. Kami orang yang sering melakukan maksiat, seringkali ada keinginan untuk bertobat tetapi tidak istiqamah dan kembali mengulangi maksiat yang sama. Mohon Abi berikan solusi agar kami keluar dari masalah ini. Terima kasih. Pertama, persoalan setelah bertaubat mengulangi kembali. Bila ketika taubat geutanyoe na memenuhi rukun-rukun taubat, taubat pertama ka sah. Berarti dosa yang selanjut jih nyang geuanggap dosa baru butuh kepada taubat yang baru. Rukun taubat teuntée pertama ilée, yaitu meunyoe tanyoe teungoh melaksanakan dosa, yaitu mencabut diri daripada dosa. Meunyoe kon lé lam teungoh dosa, berarti langsung penyesalan. Ureuëng teungoh geujieb ie arak, teungoh na glah arak ikeue, nyan pinah glah-glah arak nyan berarti iqla' kheun. Alian meunyoe gobnyan kon teungoh geujieb ie arak, teungoh di rumoh, nyan berarti nadam, menyesal. Yang kedua, bertekad dalam hati tidak akan mengulangi dosa tersebut dan dosa lain yang sama seperti dosa tersebut. Nyan untuk rukun taubat. Sebenarnya jih kan, rukun taubat umat Nabi Muhammad nyoe gampang that. Lam kitab Syarafu Ummatil Muhammadiyah, kemuliaan umat-umat Nabi Muhammad, di antara 13 boh kemuliaan umat Nabi Muhammad, salah saboh jih geuteurimong taubat dengan penyesalan. Kaum Bani Israel untuk taubat keu Allah payah poh droe. Lam ayat Allah berfirman, "Fatubu ilallah, fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum." Bertobat kalian kepada Tuhan kalian, maka bunuh diri kalian. Meunyoe droeneuh udeb di masa Bani Israel, lheueh neupeubuet dosa ingin neutaubat kepada Allah, di malam singoh droe almarhum langsung. Nyan meunyoe ka neutaubat. Tapi umat Muhammad geubi, umat Nabi Muhammad geubi keistimewaan lé Allah, seb taubat ngon penyesalan. Menyesal ateueh dosa nyang ka tapeubuet dan tameujanji han tariwang lé. Nyan ka sah taubat. Man meuriwang cit lom hana sengaja, nyang bék watée saát neutaubat na reuncana lam até untuk riwang lom. Jadi lé gob keupeue man taubat, hai nyoe keu bék hana meu'oh gai. Ha. Enteuk tapeubuet lom. Teungoh lam teungoh taubat, teungoh lam musala, teungoh ta-istighfar bak Allah, teungoh ta-SMS tapakat janjian, peugét janjian pajan meurumpok lom. Nyan hana sah taubat nyan. Beurusah taubat beuna penyesalan lé. Walau penyesalan nyan hanya sesaat saat tataubat. Enteuk ka terpengaruh lom na nyan untuk mengulangi dosa yang sama. Berulang-ulang dosa yang tapeubuet, maka berulang-ulang taubat yang geutanyoe lakukan. Iblih na memiliki peranan saat tanyoe mengulangi dosa. Geupeugah lam kitab salah saboh nyang dibisik lé Iblih, "Hana peue ka taubat lé, kah kamoe ulang-ulang ka buet dosa, han geuteurimong lé Allah." Nyan bisikan Iblih perlu taingat. Tanyoe ureuëng mukmin bék terpengaruh peue mantong nyang dibisik lé Iblih. Allah geubuka pintoe dan jalan untuk teurimong taubat tanyoe. Malah geupeugah lé Imam Hasan Basri, meunyoe Allah ka geuilham lam até tanyoe untuk tabeurtaubat, nyan salah saboh tanda Allah geuteurimong taubat tanyoe. Sabab meunyoe Allah hana geuilham lam até tanyoe untuk taubat, geupeutuwoe keu dosa, nyan tanda tanyoe geuneuk peuhina lé Allah. Maka geupeugah lé ulama, nisyanud dzunub, tuwoe keu dosa teumasok salah saboh tanda maté su'ul khatimah, naudzubillah. Arti jih, meunyoe droeneuh ka teuingat untuk neuneuk taubat, nyan tanda Allah geuteurimong. Meunyoe Allah hana geuneuk tueng droeneuh keu hamba, geupeutuwoe droeneuh keu dosa han droeneuh taubat. Maka tanyoe bék berhasil dibisik lé Iblih, jak peugah lé Iblih hana peue ka taubat, nyan ka padum goe ka ulang, han geuteurimong lé. Barang kapeue jeuet dibisik lé Iblih, teutap tanyoe lakée taubat dan lakée amphon bak Allah. Cuman nyang jadi persoalan lagée nyang geutanyong lé ureuëng teumanyong, hana istiqamah. Nyoe sagai penyebab hana istiqamah. Salah saboh penyebab jih yaitu tanpa menghindari tempat geutanyoe timbul dosa. Lam kitab Risalah Qusyairiyah geupeugah, salah saboh pintoe geutanyoe memasuki pintoe taubat, yaitu hindari teumpat nyang mempengaruhi tanyoe untuk maksiat keu Allah. Itu contoh jih. Tanyoe roh tapeubuet maksiat kareuna ngon nyan. Berarti peujiôh bèk lé meungon ngon nyan. Tanyoe roh tapeubuet maksiat kareuna tajak bak teumpat nyan. Bèk tajak lé bak teumpat nyan. Nyan barô geutanyoe geukira ka tatamong lam pintoe taubat. Meunyoe bak teumpat nyan hana tawéh, tiep seupôt mantong tajak keunan, tiep uroe Minggu mantong tajak keunan, teupeungaroh lom tanyoe ngon nyang na inan, nyan kiban cara taneuk taubat? Di leupah tataubat, ka tatawoe inan sagai, tinggai mantong tajak teupeungaroh lom. Maka salah saboh geutanyoe agar teuguh keuimanan, bèk ombang-ambing keuimanan tanyoe, yaitu rufaqah salihah. Peue makna rufaqah salihah? Rufaqah salihah meunyoe taarti lam bahasa tanyoe teuman nyang saleh. Geucari ngon nyang gèt. Karena lam agama tanyoe sangat geupeurhatikan nyan teuman nyang saleh. Sebab biasa teuman nyoe mempengaruhi ureueng nyang dekat deungon jih. Maka kunci kesuksesan dalam bertaubat dan istiqamah, yaitu cari teuman nyang laén, hijrah. Neu Rasulullah mantong watèe neuneuk peukong agama Islam lé Allah kan neuyue hijrah u Madinah. Masa tanyoe hana tahijrah? Sulit, kon han jeuet, hana mustahil bak Allah dumpeue jeuet, tapi sulit. Droen meunyoe mantong tinggai lam lingkungan sot, mantong meungon deungon ngon sot, nyan untuk geutanyoe sukses dalam bertaubat sulit. Meunyoe tanyoe ka bertaubat, hijrah daripada keburukan kepada kebaikan, hijrah daripada maksiat kepada taat, hijrah daripada israr ateueh dosa, berketetapan lam dosa kepada taubat, hijrah daripada kebodohan kepada ilmu, nyan harus hindari tempat-tempat yang mempengaruh tanyoe untuk maksiat dan juga hindari teman-teman yang mendatangkan tanyoe kepada maksiat. Cara jih na dua geupeugah. Meunyoe buet nyang datang dari bisikan syaitan, nyoe cara taatasi jih deungon zikir. Jih na dua geupeugah lé Habib Umar, meunyoe buet nyang datang dari bisikan syaitan, hindari jih ngon zikir. Meunyoe buet nyang datang dari bisikan hawa nafsu, hindari jih deungon meungingat maté. Nyan dua boh. Nyan dua boh neuingat cara lé geutanyoe tahindari daripada terjerumus dalam perbuatan nyang geularang lé Allah. Aci neupeurati peue bisikan syaitan, nyoe bisikan syaitan biasa lagèe na peumbisik. Meunyoe dari hawa nafsu, nyan biasa keinginan geutanyoe dari dalam diri tanyoe. Nyan hawa nafsu. Meunyoe keinginan dosa nyan datang dari hawa nafsu, nyan beu le ingat keu maté. Faedah tanyoe le taingat maté geubi keumuliaan lé Allah lhèe boh. Toh lhèe boh, peurtama, meunyoe tanyoe le taingat maté, tanyoe seugera beurtaubat. Sebab sabe-sabe taanggap maté nyoe kapan-kapan bisa menghampiri, mendatangi tanyoe. Jadi, watèe na tapeubuet dosa, han tajeuet tunda-tunda, takot intet awai maté hana meurumpok tobat. Nyang keumuliaan peurtama. Keumuliaan nyang keudua, ureueng nyang le ingat maté, yaitu ridha bil kafaf. Makna ridha bil kafaf, rela até tanyoe deungon peue nyang na lam geunggaman. Artinya, meunyoe tabahasakan bahasa tanyoe, tanyoe seunang deungon peue nyang tamiliki. Peue-peue le that harta, kadang-kadang meurumpok nikmati gohlom ka maté. Peue nyang ka geubi lé Allah uroe nyoe, nyan tanyoe tabersyukur. Karena bisa saja tanyoe teuseupôt maté, bisa saja singoh maté. Kemudian keumuliaan nyang keulhèe geubi lé Allah keu ureueng nyang le ingat maté, yaitu nisyat dalam ibadat. Watèe taat taseumayang lam keuadaan seunang. Le ureueng taseumayang susah. Meukarat-karat laju bagaih lheueh, ulôn lam tarawèh. Nyoe lé ulama-ulama sufi sangat, sangat tidak geuinginkan tanyoe tapeubuet ibadat meukarat-karat, lagèe na ureueng paksa keudeh, lagèe adak jeuet lagèe ureueng pasoe lam saboh kama nyang hana meukipah pih, adak jeuet bagaih tateubiet jeuet dari kama nyan. Masa deungon taibadat ubagaih lheueh adak jeuet. Bèk treb-treb. Hingga meunyoe keu imum panyang bacaan beungèh dilom. Uyak mulang Quran keunoe, mulang keudroe geuh enteuk, mulang hafalan keudroe geuh. Nyan dum geutanyoe hana seumangat watée saát taibadat. Tapi meunyoe le taingat maté, geubi lé Allah, peurtama bunoe geubi geutanyoe seugera beutaubat, nyan rela até deungon teurimong até tanyoe, seunang até deungon peue nyang tamiliki, nyang keulhée yaitu meurasa seumangat dan geumbira saát taibadat. Nyan bunoe meunyoe datang dari hawa nafsu. Tapi meunyoe nyang datang dari bisikan iblis, nyoe cara atasi jih deungon beuzikir. Maka lam udeb tanyoe zikir pih peureulée, taingat maté pih peureulée. Nyoe bék teupeungaroh lé ureuëng, na ureuëng kheun meunoe, bék ka peugah-peugah maté hai. Hana seunang sagai udeb teuh. Nyan peumahaman keuliru. Keunan ada ureuëng teupeugah keu maté, alah bék peugah maté nyoe hai. Ideuet tanyoe lom. Nyan peumahaman keuliru. Jadi ureuëng nyang le meuingat maté dianggap tanyoe hana masa depan. Nyoe cara neujaweueb nan teuh. Meunyoe na ureuëng peugah, meunyoe le taingat maté, berarti tanyoe hana masa depan udeb. Lagée le taingat maté, ti kon hana taingat udeb, udeb treb hana masa depan. Masa depan nyang seusunggohnya masa depan le maté, kon masa depan udeb donya. Sebab panyang-panyang umu ureuëng tanyoe Aceh paleng 90 atau 100 thon. Tapi keuhidupan lheueh maté di blang padang mahsyar mantong 50 ribée thon ukoran thon donya. Umu ureuëng meusiribée thon bitan, bela 50 ribée. Berarti nyang masa depan seusunggohnya teuh, masa depan sideh singoh keu masa depan donya. Masa depan donya siat sagai. Paleng treb meujeuet keu 80 thon. Nyang 80 thon pih nyang meujeuet tanikmati padum thon, 20 thon teuk meunjelang keuneuk maté. Ka stroke teuh, ka lam tika éh, hana rumpok nikmati cit. Nyang masa depan leubeh buet nangkeuh masa depan lheueh maté. Maka neukheun lé Nabi, "Al-kaisu," ureuëng nyang cerdik adalah man dana. Ha? Man dana hawahu, man dana nafsahu, wa amila lima ba'dal maut. Ureuëng nyang cerdik, nyang pandai neupeugah lé Nabi, nyang neuakui lé Nabi ureuëng cerdas dan ureuëng pandai, ureuëng nyang mampu mengontrol hawa nafsu dan beramal mempersiapkan sesudah maté. Kon ureuëng nyang beramal hanya untuk kehidupan di dunia. Tanyoe uroe nyoe talét, takejar, tamita dunia, tamita péng, tamita harta untuk sebatas kehidupan di dunia. Nyan kon ureuëng cerdas. Nyang cerdas kehidupan nyang lama teuh, kehidupan óh lheueh maté. Maka meunyoe na ureuëng jak peugah bék that jak peugah-peugah maté, gadoh taingat maté hana masa depan, hana kemajuan udeb tanyoe. Han maju udeb gadoh taingat maté. Nyan keliru. Justru seubalik jih, ureuëng nyang le ingat maté, nyan nyang maju pikeran. Karena gobnyan geupersiapkan untuk kehidupan nyang lama, kon untuk kehidupan nyang singkat. Jadi, meunyoe bisikan meunoe datang dari syaitan, cara jih supaya syaitan menghindar dengan banyak berzikir. Le lam hadih-hadih neuseubut lé Nabi, ketika zikir tabaca lé geutanyoe, syaitan nyoe mundur keu beulakang. Iman jauh jih. Maka neupeugah lé Abi Umar, meunyoe bisikan daripada hawa nafsu, atasi deungon ingat maté, bisikan daripada syaitan atau iblis, atasi deungon banyak berzikir. Peue zikir tabaca? Imam Haddad geupeugah lam kitab beliau, geutanyoe ureuëng mukmin nyang biasa nyoe, lam siuroe simalam bék tatinggai lhée boh zikir. Pertama, zikir pertama yaitu istighfar. Karena tanyoe hana luput daripada dosa. Kiban cara ta istighfar, Teungku? Istighfar paleng paneuk astaghfirullah. Peureulée panyang lom astaghfirullahalazim. Peureulée panyang lom astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa hu al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nyang panyang that. Nyang peureulée paneuk astaghfirullah na. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Istighfar nyoe bék neuanggap watée na meudosa tok ta istighfar. Nyoe sabab le ureuëng hana istighfar geuanggap droe hana dosa, dua boh salah inan. Peurtama, salah gobnyan geupike istighfar untuk peuneubuih dosa sagai. Nyang keudua, salah gobnyan geuanggap droe hana meudosa. Nabi lam saboh riwayat 70, lam saboh riwayat 100 goe neuistighfar tiep uroe. Nabi na dosa? Hana kah? Di dum Nabi hana meudosa tapi neuistighfar siuroe trok 100 goe, peulom tanyoe nyang peunoh deungon dosa. Maka Imam Haddad geupeuingat tanyoe, zikir peurtama nyang bék sagai tatinggai yaitu istighfar. Ureuëng nyang mulazamah istighfar, janji Nabi dalam hadis geubi lhée boh faedah. Peurtama, meunyoe na keususahan geuhilangkan lé Allah. Karena penyebab susah yang paling utama adalah karena dosa. Penyebab susah paling utama adalah karena dosa. Faedah istighfar, tapi mulazamah. Makna mulazamah nan doh konsisten, bèk meujan na meujan-jan tan. Tabaca secara kontinu, istiqamah, mulazamah, nyan Allah geubri lhèe boh faedah. Pertama, geupeugadôh keususahan, nyan geubri jalan keuluar meunyoe na keusempitan, nyan geubri rezeki bak teumpat nyang hana tasangka. Rezeki nyang maksud inan pih kon hanya sebatas materi, juga aneuk. Malah na lôn baca lam kitab-kitab geutuléh lé ulama-ulama saleh, salah saboh amalan ureueng nyang gohlom na zuriet, gohlom na aneuk, geupeuleuk istighfar. Ternyata aneuk juga bahagian dari rezeki. Di rezeki nyoe kon hanya sebatas harta, aneuk rezeki. Geubri ileumèe rezeki. Lam kitab geubagi dua rezeki lé ulama, na rezeki maknawi kheun, na rezeki hissi. Rezeki maknawi kheun lagèe contoh ileumèe. Rezeki hissi nyang keu harta. Dan rezeki nyoe pih na peuet boh tingkatan. Nyoe peureulèe lôn jelaskan karena le pemahaman masyarakat tanyoe salah. Sehingga beurani geukheun bak ureueng hana rezeki sagai kali nyoe. Hana geubri rezeki sagai lé Tuhan, padahai cukôp jai rezeki. Peuet boh teungku tingkatan rezeki. Na rezeki paleng rendah, yaitu harta. Na rezeki paleng tinggi, yaitu geubri afiah. Nan teu'oh afiah beda. Afiah maksud afiah, lam bahasa tanyoe na istilah afiat. Kiban keadaan sehat walafiat. Ha. Makna afiah, afiah nyang dalam bahasa Arab afiah nyan makna jih as-salamah, geubri kesejahteraan, geubri ketenangan, kesejahteraan, keselamatan nyang kheun afiah. Uroe nyoe tanyoe le tameudoa bak Allah, kon lagèe geuyue lé agama. Lam agama geuyue lakèe afiah. Geutanyoe tameulakèe mudah rezeki, tuwoe talakèe afiah. Maka Allah geubri mudah rezeki bak tanyoe, tapi sakét teuh 20 thon stroke. Ya kan? Lakèe bak Allah, "Ya Allah, neubri lôn meupanyang umu," tapi hana talakèe afiah. Geubri panyang umu, tapi lam dika éh, meukarat gob. Na ceurita lam kitab, sidroe ureueng geulakèe doa bak Allah, tuwoe geulakèe afiah. Meunoe geulakèe doa. "Ya Allah, lôn meunyoe na soe tanggong ruti siuroe meudua krèk, lôn lôn na ibadat-ibadat keu Droen mantong. Beuna soe tanggong keu lôn ruti dua krèk mantong siuroe, sikrèk beungoh, sikrèk seupôt, na ibadat-ibadat mantong keu Droen." Hana trép lé geumeudoa, penjara nyan. Iculok lam penjara. Trok 40 thon lam penjara. Dan tiep uroe lam penjara na ureueng jok ruti sabe, beungoh sikrèk, seupôt sikrèk. Dudoe teuingat geuh pakon ka lam penjara, geulakèe teuh bak Allah, geutanyong teuh bak Allah, dudoe geumeulumpoe. Seolah-olah geukheun lé Allah lam lumpoe, "Na teuingat keu jameun ka lakèe bak lôn beuna ruti soe tanggong dua krèk siuroe. Tapi hana ka lakèe afiah." Geubri peue nyang talakèe lé Allah. Hai talakèe ruti beuna soe tanggong. Man cara mangat tanggong ruti? Tamong penjara kan? Penjara keunan soe tanggong bu na payah bloe. Nyang ka jih watèe tameudoa, "Ya Allah, neupeupanyang umu lôn lam keuadaan afiah. Ya Allah, neupeumudah rezeki keu lôn lam keuadaan afiah. Ya Allah, neubri aneuk keu lôn aneuk-aneuk nyang saleh lam keuadaan afiah." Talakèe afiah seulamat bak Allah. Sabab meuhana harta geubri, tapi harta nyan hana membuat tanyoe semakin taat kepada Allah. Maka inoe geupeureulèe lakèe afiah. Jadi, rezeki paling rendah harta, rezeki paling tinggi afiah. Keupeue na harta tapi tanyoe hana sehat tuboh? Keupeue na harta tapi harta nyan terpakai bak teumpat maksiet? Maka rezeki yang paling utama adalah afiah, kesehatan, keselamatan, kesejahteraan nyan. Ureueng nyang sehat adak hana péng pih jeuet geupeuleueh nafah. Ureueng sakét lheueh le péng han sép lé tabung gas ka abéh. Lagèe masa covid baroesa, masa deungon tiga-tiga corona kan habéh ubena tabung oksigen. Keupeue mak dak le péng? Meumiliar jeuet na péng, tapi hibireuen ka abéh tabung oksigen hana lé. Ngon peue taneuk peuleueh nafah. Tapi ureueng nyang geubri afiah lé Allah, hana peureulèe keu harta. Kemudian rezeki nyang di ateueh nyan lom yaitu salahul abna, geubri aneuk nyang saleh. Aneuk nyang saleh nyan juga rezeki. Maka ureueng droe nyang geubri aneuk lé Allah, aneuk seumatéh saleh, nyan bèk neujak tuding Allah hana geubri rezeki. Justru Allah geubri rezeki keu droe rezeki nyang utama. Dan nyang paleng utama yaitu meurumpok ridha Tuhan sekalian alam, ridha Allah. Nyoe rezeki nyang paleng utama. Di lhèe boh tingkatan rezeki, peuet boh. Peuet boh tingkatan rezeki, nyang paleng bawah harta, di ateueh nyan afiah, di ateueh nyan keusalehan aneuk, di ateueh nyan ridha Po. Keupeue Allah le that geubi rezeki tanyoe, geubi rumoh mewah, geubi keuseuhatan, tapi Allah hana ridha? Gambaran jih lagée tanyoe tajak bak saboh rumoh ureuëng kaya, geujok kama, geujok fasilitas mewah, geujok teumpat tinggai, geujok makanan, tapi po rumoh jangankan geuseunyum, jangankan geupeugah haba, meuseunyum han khém, han geutem. Nyang meurumpok tanyoe geukrop, hana geutem khém, geupeugah haba hana, na seunang nyoe tinggai rumoh nyan? Hana kan? Meunan cit keupeue Allah Taala geubi nikmat nyang le keu tanyoe tapi hana ridha? Maka ridha Tuhan nyan rezeki paleng tinggi. Jadi, meulayu uroe nyoe bék lé taartikan rezeki lam beuntuk materi. Rezeki le that macam lam agama tanyoe. Na rezeki lam beuntuk aneuëk, na rezeki lam beuntuk geubi keuseuhatan. Tanyoe hana geubi hareuta lé Tuhan, tapi pat taéh teungeut. Hana geubi hareuta lé Tuhan, tapi lam 2 buleuen, 3 buleuen, hantom payah tajak rumoh sakét. Keupeue ureuëng le hareuta meuubat hanjeuet Bireuen, payah Medan, payah luwa nanggroe. Maka hana arti cit mandum. Maka bék tabatasi rezeki nyoe bak hareuta meumantong. Ka abéh bunoe, bunoe na lhée boh wirid atau zikir nyang bék tinggai lam setiap hari tabaca. Pertama yaitu istighfar. Nyang keudua seulaweuet keu Nabi. Seulaweuet keu Nabi karena Nabi adalah pemberi syafaat. Neupeugah lam saboh hadis, nyang paleng toe ngon lôn uroe kiamat, teuntée meunyoe paleng toe kan paleng brat harapan mendapat syafaat, yaitu ureuëng nyang paleng le seulaweuet keu Nabi. Karena nyang peuseulamat tanyoe uroe kiamat Rasulullah, hana laén. Wasilah antara tanyoe deungon Allah, Nabi Muhammad, hana nyang laén. Nyoe geupeugah lé ulama salah saboh hikmat pakon watée saat Nabi geumi'reuet, malaikat Jibrail hanjeuet geuék lé na. Teulheueh lewat langét tujoh, Jibrail ka hanjeuet geuék lé, Nabi seundiri nyang ék bak saboh teumpat nyang ka geujanjikan lé Allah untuk geumunajah deungon Allah bak teumpat nyan, Sidratul Muntaha. Salah saboh hikmat jih geupeugah lé ulama, untuk sebagai peringatan geutanyoe bahwa pintoe tanyoe deungon Allah hanya satu, yaitu Nabi Muhammad, kon laén. Maka Nabi taneuk ék bak teumpat Sidratul Muntaha nyan hana lé geudampingi lé malaikat Jibril, sidroe Nabi neuék. Maka karena pintoe tanyoe keu Allah hanya satu, yaitu Nabi Muhammad, hana nyang laén, maka tanyoe untuk mendekatkan diri kepada Nabi salah saboh cara jih dengan bersalawat. Na peureulée tarekat meuseulaweuet? Meunyoe tarekat-tarekat khusus nyan peureulée sebagai adab. Tapi meunyoe seulaweuet secara umum hana payah tarekat. Sabab Allah Taala ka neukheun lam Al-Quran, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi tarekat langsung Allah jok. Soe jok tarekat seulaweuet? Allah jok lam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi istighfar, meuseulaweuet nyan hana payah tarekat khusus. Anan saboh teuk wirid zikir nyang bék tinggai tiep uroe, peuleueh baca la ilaha illallah. Pakon peuleueh baca la ilaha illallah nyoe hanjeuet tinggai tiep uroe? Sabab untuk ta-update iman, tapeurbaharui iman. Update nyan basa awak inoe, nyang basa jameun peurbaharui iman, taseubarô iman. Sebab iman makhluk Allah na lhée macam, malah na peuet macam. Na iman nyang sabe-sabe iék, hantom itreun. Na iman nyang sabe-sabe itreun, hantom iék. Na iman nyang hana iék, hana itreun. Na iman nyang iék-ék treun. Ha. Toh ureuëng nyang iman gobnyan sabe-sabe iék, hantom itreun? Iman nabi dan rasul. Toh ureuëng nyang iman gobnyan hana iék, hana itreun? Yaitu iman para malaikat. Maka malaikat nyan baca lam kitab, na nyang rukuk sampai kiamat dunia, rukuk sabe-sabe. Na nyang sujud sampai kiamat dunia, sujud sabe-sabe. Na iman nyang sabe-sabe itreun hantom iék, yaitu iman ureuëng nyang selalu dalam maksiat, tidak pernah bertaubat, nyan itreun sabe-sabe. Sebab lam ajaran tanyoe Ahlussunnah wal Jamaah, iman nyoe yazid wa yanqus, jeuet meutamah, jeuet kureueng. Meutamah ngon meutamah taat, kureueng ngon sabab tapeubuet maksiat. Maka tapeurbaharui iman dengan cara peuleueh la ilaha illallah. Dan toh iman makhluk Allah nyang iék treun ngon keu ureuëng mukmin biasa. Nyoe tanyoe mukmin nyoe iék treun iman tanyoe. Watée saat tanyoe tapeuleueh taat, iék iman. Watée saat bermaksiat keu Allah, itreun iman. Maka untuk ta-update, tapeurbaharui keimanan dengan memperbanyak la ilaha illallah. Toh dalil dalam hadis Nabi neukheun, "Jaddidu imanakum," perbaharui iman kalian. Sahabat neutanyong bak Rasul, "Wa kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Kiban kamoe peurbaharui iman kamoe, wahai Rasulullah?" "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Peule ucapan la ilaha illallah. Jadi, lhée boh wirid nyan, lhée boh zikir nyan, bék sagai tinggai tieb uroe. Peurtama istighfar, keudua seulaweuet, keulhée baca la ilaha illallah. Insya Allah, deungon le tabeuzikir akan membuat syaitan menjauh, deungon le taingat maté, insya Allah akan terhindar daripada bisikan-bisikan hawa nafsu.